governments. It's because we collaborate with the pentahelix. We're talking about the academy, we're talking about the media. We are asking for the people to join our movement. Yes. We're raising the awareness, included all the community, outside the community, to more understanding about how these problems must be concerned. Not talking about the minority community, but talking about the priority community. Because all of us must be taken concern of this. So it's not only the government situation. It's not only the government problems. It's the priority problems. So that's the reason pentahelix collaboration must be made. Not only about the community, but also the academy, and also the media, and also the people, the citizen. Because talking about sustainability is citizens' problems. Sure. It's not longer about the environmental itself. It's also talking about the economic growth and also the social welfare. Right, Yes. right. Yita, looking from the UN point of view, and you see that these two personalities are really involved in the day-to-day work on sustainability. Looking from the UN viewpoint, how do you relate to the common people like the two? You have these high noble goals up there, and you have the real people in the real action level. How do you get them together? So we need to bridge this gap, isn't it? Yeah. We need to, addressing sustainability would mean adopting a whole of government approach and a whole of society approach. It's only when we bring governments and communities together are we going to actually accelerate SDGs. And I wanted to add another quick element to this. As the UN resident coordinator, what do I do for sustainability? I bring the UN system together to actually support, offer high quality policy and technical assistance to support the government to accelerate sustainability or sustainable development goals. That's what we do, right? We recently had the Prime Minister in New York speaking at the General Assembly. Yes, yes. And if you hear what he said, he set out the roadmap for accelerating sustainability or sustainable development goals. And there were three broad commitments that he set out in support of sustainability. The first that he spoke to... You mean the Thai Prime Minister? Yes, I mean the Thai... He's very new. He's only 1 month old or something in government That's right. house. And I suspect that the speech was written by somebody that he read. So I want you to be sure that he really is committing Thailand to that goal, or those goals. As the head of state, what he says at the General Assembly to member states is a commitment, is basically the state's Officially, commitment, yes. official commitment. But when the cabinet meets, I mean not only in Thailand, but in New Zealand, in Jakarta, a lot of cabinet members still don't understand what sustainability means. And how do the UN solve that problem? The UN supports the government to scale up its policies in this country in the context of the biocircular green model. That is what we support. We provide technical advice, high quality policy support to accelerating government's policies in support of sustainability. And I wanted to go back to the commitments because these commitments are important. They are a reflection of state policy, Yes. right? And it relates to the two speakers here. If you look at the three commitments, the first commitment that he spoke to was this whole concept of leaving no one behind, talking of boosting jobs and elevating poverty reduction, right? I mean, this is about leaving no one behind, exactly the work that you do. The second commitment was about promoting and protecting human rights and taking it from the perspective of health, right to health, and enhancing universal health coverage, which is core. And I know in Indonesia, the government is doing exactly the same.
advancing universal health coverage for the population, and I think you've reached close to 90% of the population. And this country, it's close to over 95%, if not. And the third thing that he said was about ambitious climate goals. He spoke about enhancing forest coverage, reducing emissions. He spoke about transforming agricultural practices to reduce emissions, and finally about green financing, which is extremely critical because you need financing to go alongside policies and commitments that the government makes, and the private sector steps in to help accelerate the policy and the roadmap that has been defined and set out by the government. Matya, do you believe what your government says? What my government says? Well, funny you About ask. sustainability in particular. Funny you ask, because over the next 2 weeks, those who have enrolled to vote have the opportunity to vote in a new government. And that window opened today. Do I have faith in who will potentially be the New Zealand government? No. No. No, I don't, to answer quite bluntly. The policies that the New Zealand parties have been promoting over the past 2 months, there are some parties who aren't forthcoming or empathetic towards people change for climate change. There are some parties who would rather heighten the capital graph of having dairy farming still an important part of the New Zealand fabric, which I don't agree with. There's a party by the name of the Māori Party who are forthcoming of things environmental. And in my presentation again, there's an aspect in there that speaks to community-led initiatives. Yeah. We speak of the upper tier of the UN, of the government, but if the initiatives aren't propelled by the people at the grassroots level, they will only know theory and not practice. Yeah. So when we speak of community-led initiatives, originally I had Māori-led initiatives, but I think the initiatives have to be beyond the Māori creed and beyond the Māori ethnicity. This is a role that every New Zealander, every citizen of the world has to participate in. And what I say next, but government supported. Now the UN is high on ethical progress. Unfortunately, not everyone holds the same level of ethics when it comes to protecting our environment. The gold clams never successfully eradicated elsewhere. The gold clams is very invasive with regards to taonga Māori or Māori treasures. And those are the natural species of our waterways. The gold clam has made its way to New Zealand through the portal of the Waikato River. Now the Waikato River has major effect because that's the third largest river in New Zealand. That's going to filter into other waterways. And to have an invasive pest like that come into our psyche is going to disrupt our understanding of self. For the Waikato people, the Waikato River is just as important as any other human being from that creed or from that ethnicity group. So this is going to affect our people, our understanding of self, our identity, and how we practice sustainability for particularly the people of Waikato. And what would you like to tell Gita about the UN and the community-led initiatives in New Zealand for the Maoris? Yeah, well, the Māori people are famous for a war dance called a haka. So if the people from the UN want to join with the Māori to do a haka to who's going to be the emerging government, then by all means, you're more than happy to join me. But I think it's about creating a movement where people are more aware of what's happening. People know what's happening. People know that what we can do now is going to be monumental in how we keep the world or make the world a better place. And I think with all our powers combined, I think we can make great change. But we have to understand that
We can't do this on our own. Yeah. And I'm going to come to the party, and I just hope that every other person in this world who feels that this is a crisis that we need to remedy, they all also come on board. Yeah, Gita, any reaction from you? I completely agree with what he says. I mean, what he is speaking of is bringing all actors together. It's about this unity of purpose and solidarity of action is what he speaks to. And that is exactly what we want more of. And do you think it's working? You think there's more need to be done? Given the scale of the challenge, definitely more needs to be done. It goes without saying. But we are seeing several successes, not just in this country, but across countries. And there are two examples that I want to speak to if you give me a minute. The first example that I want to speak to, or the lesson that I'm picking out, that I'm drawing out, is when you create incentives, economic incentives through carbon markets, we can get rural communities scaling up waste segregation at scale. We've seen this in this country. We've seen close to 14 million rural households segregating waste, which is then translating into carbon credits. How is that happening? That's action at the ground, right? Together with governments coming together and civil society. It's when this unity of purpose allows for scale. The second example that I want to speak to is that from the private sector. What we are learning is when you introduce best available technologies in industry, we are seeing private sector scale it up at their own accord. We see it in the aluminum industry here, we see it with the steel industry, we see it with the lead industry. We are learning this even across other countries. The private sector is very quick to scale up because it helps reduce emissions, firstly. Secondly, it impacts bottom lines positively. This is the scale at which we need more, that we need to work at. You know, we need to work across nations to actually make a difference. Nikki, at your level, and in relation to the UN, you think you need the UN to be more active? Okay. Yes. In your projects? Yeah. It's, you know, like, that's what Gita said before, like, UN have several goals, especially about the human rights related about sustainability and also included people with disability in there. So in our, Indonesia also be a country who agree with that and really concerned about how we included marginal community, especially women and people with disability for that. And how UN really related about this situation, I think UN most of the time forces to our community to more understanding, like to achieving what can community do by itself. I agree with Gita that not only community led the initiative, but we need government support. And not always government support, but also the private sector support. Sure. Yes, so that's what I always talking about the first time, like the pentahelix collaboration must be included in every aspect. Talking about sustainably, how to make a community sustain, how to make one initiative sustain. The pentahelix collaboration must be included in every aspect. In every, talking about the environmental, talking about the economic growth, talking about the social welfare. The UN must be present to make sure all of the programs, all of the system to be reorganized, to be organized in a one track, one goals. So to achieve what we talk about, the sustainability itself. But the UN cannot go into your country and get all these sectors together. You need to do it yourself. Yeah. The UN may help with the technical side, support, but eventually the local coordination will have to be done by some people. Who does that job? Okay, that's last night I discussed with my partner also attending to here, like,
UN is like the one who give like understanding about the goals. Government trying to accept that and then trying to prove it in our country, right? Yes. So what next? The first questions, like I asking to my partner, what next? The first time I trying to solve this thing is 2017. The hardest things in citizen is the raising awareness about itself, about the situation of sustainability, about the situation about empowering people with disability, Raising women. awareness among what? Government officials, private The sector? citizen itself. Citizens Yes, themselves. citizen itself. Like also the community itself. Like the community must really understanding what kind of initiative that we need to do. What is it? What the important things to do this initiative? That's the hardest things I believe when we're trying to community-led the initiative. Sure. Trying to gather the community to more understanding we need to do this initiative. So that's the hardest thing. Like is in what I'm doing, trying to gather women and people with disability to be empowered, not always related about the charity base, but moving to human rights base is quite really hard. And what next when we're talking, not talking about the social welfare, how the people with disability and marginal community be a part of the environmental care, it's another thing. So what I want to talk is the raising awareness in citizens, it's quite really hard. UN already giving the goals. Government already understanding, like want to give us support. But if there is no people like me, 1,000 people in here, more understanding about what we need to do the next, we cannot achieve the sustainability words. Because what I want to say, like the small step, like what we're doing day by day is the most important thing. Like like the last night I talked to a partner, like as a people sometimes we feel too greedy, but how we feel enough, that's the hardest thing to do. It is, Like when we met the community, like the marginal community, while when we try to moving their paradigm shifting from charity to human rights, feeling enough is the hardest things. Like, talking about the empowerment as a blind community or as a disability community, what kind of enough things? Like that's the moment I said, like talking about sustainability, talking about the community-led to initiative. It's back to ourselves, back to our individual paradigm shifting. So let's not talking about the government itself. Let's not talk about what have UN done, government done. Ourselves first. What else that we can do to our day by day to change these times, to change our what is that, like day by day routinity to talking about the sustainability It has to itself. become a daily subject. Indeed. Because I facing the challenges when we met one community to another community to raising the awareness itself. That's what I think. Mattia, you have been in Thailand a few times, I believe. Have you discovered a Thai community that you can relate to and work together with more or less the same objective? I understand you've met some local community here and you have been working together with them. Yes, I'm fortunate to have this visitation be my third visitation here to Thailand, and with the powers that be, I'm hoping that I'm invited again next year to host another matariki ceremony at the New Zealand Embassy. We spent some time with some villagers here in Thailand. The thing I actually want to speak to is about the new branch of the Thai Bev in New Zealand. My people at the top of the South Island, we created the tohu wine. So our understanding of fruits, hops, and alcohol, I think there's some similarities there.
And I'd like for the Thai Bev to venture into Rotorua where I actually live, Yeah. because I actually don't mind that beer at all. But, I think what I do find fascinating with regards to the people here of Thailand and Asia abroad is our understanding of our connections to the environment. I think it takes for ethnic groups and indigenous groups to realise that we are different to the Western world, purely based on our worldview. Now, a Māori worldview is a new concept to my people, because before we were known to be Māori, and the blanket term to address all indigenous peoples of New Zealand, we were known to be tribal. My tribe is Te Arawa. My worldview comes from the peak of my mountain as far as the eye can see. So if we were to emulate that format and think about an Eskimo and his or her association to ice, Yeah. will be totally different to my worldview, because there's no ice where I come from. So the thing that I find comforting is that the people here of Thailand, they have an intrinsic relationship with the environment as my people do. And I think we practice reverence with regards to the environment to the same heights. Sure. So I implore everybody, those of you who have made it here today, to take heed of the words that we said today. What are you going to do today for a better world for our descendants? Why? Because we inherited the world from our ancestors, and we borrow it from our grandchildren. Great. Well, in this last round, I would like all of you to explain in very simple terms. If you walk into a classroom of young kids, say about 10 to 12 years old, and you need to explain what sustainability is in terms that they can understand and they can get excited about. Gita, what would you say to them? With no text, with no paper in your hand, no prepared script in your hand. I would tell them, follow your heart and take the whole concept of sustainability into your life. Define sustainability the way you understand it. If it means recycling for you, recycle more. If it means managing your consumption more responsibly, do it that way. If it means greening your ecosystems, do it that way, right? If it means supporting community members, let it be that way. So I don't think there is one size fits all on the concept of sustainability. Each of us as individuals and those 12-year-olds need to define sustainability as to what it means to them, as long as they follow their heart, their passion, and their energy. Thank you. Great, Gita. Matea? Well, we believe Earth to be Earth Mother Papa Tuanuku. We believe the sky to be Sky Father Ranginui. We are the descendants of both. I will tell the kids in their classroom, look after your mother, look after your father. Okay. Nikki? There's two things that I want to say to the children, to the kids. One, have an enough mindset. As I remember coming in the Asian parents' cultures, we need to really ambitions to our life. Yes. But sometimes as a kids, we forget the words of enough. Like we must really appreciate whatever we got right now and feeling enough. That's the thing. And that's the first one. The second one is maybe we cannot choose how we born, with which country that we born, but we can choose as we left this world, how we remember, how can we be remembered. What I want to talk is about the legacy. If you are a kid, you are grow, and then you want to last this world, what the world be remembered you. So what you want to be remembered by this world. Yes, thank you. Great. Let's give a big hand to the panelist team. Thank you, Gita, Matea, and Nikki.
Thank you. Thank you very much. And that is the end of our panel discussion. Sustainable World for All. Please put another round of applause for all of our speakers. Sustainable World for All. Thank you very much to Gita Sabraval, United Nations Resident Coordinator in Thailand. Thank you to Mataya Kipa, Maori Cultural Expert. Thank you to Nikki Kara, Disability Womanpreneur or founder of Berdaya Bareng. And thank you to Mr. Sudichai Yun, our moderator for this panel discussion. ต้องขอขอบพระคุณคุณสุทธิชัยอยู่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเป็น moderator ใน panel discussion ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ Thank you very much and now I think it is time to hear concrete sustainability practices which includes perspectives that can be applied to help create sustainability like the concept of this expo Good Balance Better World with Sustainability Expo 2023. Now I am bringing you all into the moments of the XS Shaper Award 2023, the award for the people who are really dedicated to sustainability and society. สำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะก็เป็นช่วงเวลาแห่งความพิเศษและสำคัญอย่างยิ่งนะคะนั่นก็คือ SX Shaper Award 2023 ค่ะโดยรางวัลนี้นะคะก็ได้ทำการคัดเลือกคัดสรรค่ะจากคณะกรรมการซึ่งมีรายชื่อดิฉันขออนุญาตนะคะได้ทำการแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะดังต่อไปนี้ and here are our committee for the SX Shaper Award 2023 ท่านประธานคณะกรรมการนะคะท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลบุคคลตัวอย่างด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainability Icon ค่ะก็มีคุณมีชัยวีระไวยทยะท่านดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้าน CSR และบรรษัทพิบาล Corporate Governance and CSR Leader คุณกฤติกาคงสมพงษ์และคุณกอบการวัฒนวรางกูลค่ะรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy Catalyst คุณเจรมัยพิทักษ์วงศ์ผู้นำทางด้านสื่อสารมวลชนคุณสุริชัยยุนค่ะและผู้แทนคณะกรรมการดำเนินงาน SX คุณต้องใจธนชาญนันท์นะคะ and these are the contributions from the people dedicated to sustaining Thai society that everyone here will be anonymous for sure. Now, ladies and gentlemen, the time that we've all been waiting for, and here is our SX Shaper Hero 2023 และต่อจากนี้ไปค่ะดิฉันขอนำพาทุกท่านค่ะได้พบกับ SX Shaper Hero 2023 ค่ะเชิญชมค่ะเรามีโอกาสที่จะช่วยคนแล้วทำไมเราไม่ช่วยอะครับแต่มันจะถามตัวเองตลอดเวลาและมีความรู้สึกผิดนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ช่วยเรามีโอกาสและเราไม่ทำเนี่ยพี่คิดว่าไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะถ้าเรารู้ว่าเราทำได้แล้วเราไม่ทำPut your hands together and welcome SX Shaper Hero 2023 ท่านศาสตราจารย์พิเศษดร.เภสัชกรหญิงกฤษณาไกรศิลป์ประธานมูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์นะคะดร.กฤษณาไกรศิลป์ President of กฤษณาไกรศิลป์ Foundation kindly join us on the stage to receive SX Shaper Hero Award 2023
right in the middle of the stage. And here's our SX Shaper Hero 2023 ลำดับต่อไปค่ะ Next let me invite Dr. สุเมธ ตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา Kindly come up on the stage. นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมี co-founder อีก 6 ท่านค่ะ Also joining us please welcome คุณถาปนะสิริวัฒนภักดี Chairman of SX 2023 Organizing Committee ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณถาปนะนะคะตามมาด้วยคุณนิธิพัทรโชคค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนค่ะเรียนเชิญคุณนิธิค่ะรวมถึงเรียนเชิญดร.ชยาจันทวสุค่ะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารความยั่งยืนองค์กรบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนค่ะ Executive Vice President Sustainability PTT Global Chemical Public Company Limited เรียนเชิญคุณธีรพงษ์จันทร์สิริค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน Chief Executive Officer Thai Union Group Public Company Limitedรวมถึงเรียนเชิญคุณปนชสิริวัฒนภักดีค่ะประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท Frasers Property Thailand Public Company Limited ค่ะและขอเรียนเชิญคุณต้องใจธนชานันท์ค่ะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ผู้บริหารสูงสุดกลุ่มงานความยั่งยืนและกลยุทธ์บริษัทไทย Beverage จำกัดมหาชนค่ะ Executive Vice President Thai Beverage Public Company Limitedทุกท่านอยู่ร่วมกันบนเวทีเพื่อทำการมอบรางวัลนะคะให้กับศาสตราจารย์พิเศษดร.เภสัชกรหญิงกฤษณาไกรศิลป์ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับท่านดร.กฤษณาไกรศิลป์ในครั้งนี้ด้วยนะคะบุคคลสำคัญและเป็นบุคคลตัวอย่างในโอกาสนี้อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีนะคะแล้วก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านดร.กฤษณาได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับการรับรางวัลในครั้งนี้ Kindly say a few words ค่ะเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการคัดเลือกได้รับรางวัลนี้นะคะตลอดระยะเวลา40 ปี 40 กว่าปีที่ทำงานทางด้านมนุษยธรรมดิฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่เภสัชกรไม่ใช่วิศวกรไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่จะต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมีคำอยู่4 คำนะคะที่ดิฉันใช้อยู่ตลอดเวลาอันที่1คือ empowerment จะต้องสอนให้เขาทำให้ได้นะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามอันที่2คือ equality คือความเท่าเทียมกันนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าต้องพยายามให้มันใกล้ชิดกันมากที่สุดนะอันที่3คือ dignity มีความให้เขามีความภาคภูมิใจในเขาแล้วก็ให้เขามีความสุขด้วยนะคะแต่อันสุดท้ายซึ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าไปที่ไหนก็ต้องอันนี้คือ sustainability คือความยั่งยืนค่ะถ้าไม่มีความยั่งยืนเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกในประเทศไทยเนี่ยดิฉันมองว่าคนจนไม่สามารถเข้าถึงยาต้านเอดส์ได้ดิฉันก็พยายามทำเพราะถือคติตลอดเวลาว่า local production คือ long term solution ถ้าเราไม่ผลิตเองได้ไม่มีประโยชน์เลยค่ะประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะคะที่สามารถผลิตยาต้านเอดส์ได้ทำให้คนจนหรือว่าคนที่ผู้ติดเชื้อทั้งหลายแหละตอนนี้ 400,000 คนแล้วที่ได้รับประโยชน์จากยาต้านเอดส์ที่ทำขึ้นมาเราทำก่อนอินเดียก่อนบราซิลนะคะจากนั้นดิฉันก็มองว่าน่าจะไปช่วยเหลือประเทศที่ยากจนทั้งหลายที่เขาไม่สามารถผลิตยาต้านเอดส์ได้ก็คือที่แอฟริกาในแอฟริกาเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมีคนตาย1 ล้านคนด้วยโรคเอดส์นะคะดิฉันมองว่าเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันดิฉันมีความเชื่อตลอดเวลานะคะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่นะคะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนต้องมีชีวิตอยู่ดิฉันก็เลยเดินทางไปแอฟริกาทำงานอยู่ที่นั่น12 ปีใน17 ประเทศนะคะได้รับความช่วยเหลือบางส่วนจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะจำไว้แล้วก็ที่เหลือก็เป็นของส่วนตัวของตัวเองนะคะจนกระทั่งเขาสามารถผลิตยาได้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยยาที่เขาผลิตขึ้นมาเองส่วนใหญ่ก็เป็นยาช่วยชีวิตยามาลาเรียยาเอดส์อะไรต่างๆดิฉันก็กลับมาประเทศไทยนะคะอยู่ที่นั่น12 ปีกลับมาประเทศไทยเนี่ยก็มองว่า3 จังหวัดภาคใต้เราเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออย่างมากนะคะเพราะว่าคนเขาไม่ค่อยมีความสุขเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจทั้งหลายแหล่อะไรต่างๆก็ตามเนี่ยดิฉันทำงานอยู่ที่นั่น13 ปี 11 เดือนค่ะจนกระทั่งเสร็จสามารถสร้างโรงงานได้ใน3 จังหวัดนะคะโรงงานทั้ง4 โรงงานและคนของเขาสามารถผลิตยาสมุนไพรได้เองและที่นั้นเองนะคะที่ฉันก็ได้สร้าง
โรงงานเคลื่อนที่เพราะรู้ว่าแต่ละที่เนี่ยเขาอยู่ห่างกันเพราะฉะนั้นเราสร้างโรงงานเคลื่อนที่ให้โรงงานไปที่ชุมชนเลยชุมชนไม่ต้องมาซึ่งคุณสุทธิชัยก็ได้ไปดูนะฮะโรงงานเคลื่อนที่คันแรกเนี่ยนะฮะคันแรกของโลกนะคะเมื่อปี 2561 ต้องบอกในที่นี้เลยนะคะว่าคนที่บริจาครถโรงงานเคลื่อนที่สำหรับเป็นโรงงานเคลื่อนที่ของดิฉันแล้วก็มีความเสี่ยงมากที่คุณถาปนะบริจาคเพราะว่าท่านยังไม่รู้เลยว่าจะทำเสร็จไม่เสร็จก็ขอให้เป็นอาจารย์กฤษณามาขอบริจาคก็ให้ก็รถคันแรกมาจากไทยเบฟค่ะคุณถาปนะศิริวัฒนภักดีนะคะอันนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมซึ่งไม่มีใครทำมาก่อนเลยนะคะเอาโรงงานไปที่ชุมชนจากนั้นเนี่ยดิฉันก็หาวิธีที่จะควบคุมคุณภาพเพื่อเขาจะได้มีรายได้เร็วขึ้นก็ไม่ต้องรอไปโรงงานไปนานอะไรต่างตรวจคุณภาพเนี่ยรถคันที่2เนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นคนบริจาคเพราะฉะนั้นรถ2คันนี้จะเคียงคู่กันไปเลยไปที่ไร่นะคะของเกษตรกรซึ่งเขาสามารถได้เงินตอนนั้นพอรู้ว่าปริมาณเท่าไหร่เนี่ยนะคะรถคันแรกเนี่ยสามารถแปรรูปขมิ้นชันได้200กิโลต่อวันนะคะรถคันที่3เนี่ยเป็นรถแปรรูปฟ้าทลายโจรนะอันนี้ขึ้นไปเร็วมากภายใน12นาทีเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะประเทศไทยเรายังขาดเทคโนโลยีการแปรรูปอย่างมากเลยนะคะดิฉันก็มาเติมเต็มในส่วนนี้ชาวบ้านเขามีความสุขเขาพอใจมากรถทั้ง3คันนั้นเราสามารถทำได้1ตันนะคะไอ้ฟ้าทลายโจรเนี่ยประเทศไทยเนี่ยคือเราก็โชคดีนะคะใน3จังหวัดภาคใต้เขาโชคร้ายจริงแต่ว่าเขาก็โชคดีที่เขามีตัวดิฉันอยู่แล้วก็ไปทำงานที่นั่นถึง13ปี11เดือนกว่าจะเข้าใจเขาเนี่ยใช้เวลาเกือบ5ปีนะคะแล้วกว่าจะเข้าถึงเขาได้ก็7ปีถึงจะพัฒนาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราของงบประมาณจากใครต่อใครเนี่ยเขาไม่เอาแล้วค่ะเขาเพราะเขาตั้งเป้าว่า1ปีจะต้องเสร็จ2ปีเสร็จไม่เสร็จค่ะ13ปี11เดือนค่ะเราก็จบแล้วเมื่อปีที่แล้วจากนั้นดิฉันก็ย้ายไปที่อื่นอีกนะคะจากตรงนี้ว่าทำได้ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าส่วนอื่นๆของประเทศมันง่ายหมดแล้วเพราะว่าความปลอดภัยอะไรก็ดีก็เลยไปทำที่จังหวัดตากค่ะทำกับชนกลุ่มน้อยทั้งหลายแหล่อยู่บนดอยนะคะในอำเภอแม่ระมาดอำเภอสามเงาอำเภอท่าสองยางให้เขาทำแบบเดียวกับของ3จังหวัดภาคใต้ก็มีรถคันที่4ขึ้นมาที่โรงพยาบาลบ้านตากสามารถแปรรูปฟ้าทลายโจรสามารถแปรรูปมะแว้งต้นมะแว้งเครือพริกกระเหรี่ยงอะไรได้หมดเลยนะคะจากนั้นก็ขยายไปอีกค่ะคือพอโครงการแรกมันง่ายต่อไปมันก็ไปเรื่อยๆของมันโดยหลักการเดียวกันก็คือ4ตัวที่พูดถึงตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะไปที่เชียงใหม่ที่แม่แจ่มดิฉันอยากจะสร้างปลูกป่าโดยวิธีของตัวเองก็คือว่ามีป่าแต่ต้องมีสมุนไพรอยู่ในป่านั้นด้วยนั่นหมายความว่าเวลาเขาปลูกต้นไม้เนี่ยเขาจะปลูกสมุนไพรเขาก็จะมีรายได้ไปในตัวด้วยแล้วก็จะมีภาคเอกชนเข้าไปช่วยด้วยนะคะจากนั้นก็ขึ้นไปที่ที่พะเยาก็เป็นภูกามยาวโมเดลก็อีกค่ะทำงานกับชนกลุ่มน้อยก็ทำแบบเดียวกันอีกนะคะแล้วก็ไปที่ภาคอีสานค่ะจำภาษีโมเดลเนี่ยทำที่จังหวัดมหาสารคามจังหวัดขอนแก่นจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดร้อยเอ็ดแบบเดียวกันหมดเลยโครงการล่าสุดก็อยู่ที่โรงพยาบาลมวกเหล็กที่สระบุรีเห็นไหมคะทุกโครงการเนี่ยยึดหลักแค่4หลักที่พูดถึงทั้งหมดเลยนะคะดิฉันก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะโดยเฉพาะคุณหนุ่มนะครับบริษัทไทยเบฟที่ช่วยเหลือตลอดแล้วท่านก็ถามว่าต้องการอะไรก็บอกมาก็ตอนนี้ยังไม่ต้องการนะคะไม่ของงบประมาณจากใครทั้งสิ้นนะก็ทำใช้เงินส่วนตัวนะคะเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นโลจิสติกที่ดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็บริษัทเอกชนเช่นบริษัททิปโก้ไบโอเทคดิฉันทำงานนี่ก็เป็นสะพานเท่านั้นเองสะพานเชื่อไหมคนโน้นคนนี้มาช่วยกันคือเขาอยากช่วยอยู่แล้วล่ะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงหรือมูลนิธิพุทธรักษาของคุณทิพาพรเจรวนนท์นะคะท่านบริจาคหรือว่าให้ทุนนักศึกษาจาก3จังหวัดภาคใต้เนี่ยปีละ120ทุนปีนี้เป็นปีที่7แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็มีส่วนช่วยด้วยกันหมดเลยนะคะดิฉันก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็โอกาสนี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ทำดีทุกครั้งที่มีโอกาสนี่คำพูดของคุณยายแต่ก็ยืมมาใช้วันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะกราบขอบพระคุณค่ะเราสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นและก็พลังของอาจารย์นะคะในการช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริงนะคะและนี่ก็คือ SX Shaper Award 2023นะคะจะยังคงเรียนเชิญอาจารย์นะคะแล้วก็ทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะ Next we will proceed to the opening ceremony of the Sustainability Expo 2023. So let me welcome on the stage our VVIP of the Sustainability Expo 2023 to come up here and join us with a song
of We Are the World ลำดับต่อจากนี้ไปนะคะเราจะเข้าสู่พิธีเปิด Sustainability Expo 2023 อย่างเป็นทางการค่ะดิฉันค่อยขอกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะคณะทูตานุทูตค่ะรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เพื่อร่วมเป็นเกียรติในการทำพิธีเปิด SX 2023 นะคะรวมถึงได้มาขับร้องบทเพลง We Are the World ร่วมกันนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะได้เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติคณะผู้บริหารค่ะรวมถึงในส่วนของคณะทูตานุทูตนะคะ Please welcome our VIP on the stage to join us with the opening ceremony of Sustainability Expo 2023 and we will be singing We Are the World Song Together สำหรับการร้องเพลงในวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ยังได้รับเกียรตินะคะจากแกรนด์เปียโนโดยคุณคริสเต pianist ค่ะคุณเกลโสพิชาอังควัยมงคลค่ะเยาวชนจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะคะรวมถึงวัฒนา Children's Chorus นั่นเองนะคะแล้วก็สวนพลูคอรัสและนักเรียนจากเทียนประสิทธิ์ศาสตร์ด้วยนะคะใช่เลยเอาน้องๆไปทางนู้นเลยนะคะลูกนี่น้องๆก็น่ารักมากนะคะตั้งใจมาร่วมงานดีๆเช่นนี้กับพวกเราด้วยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะระหว่างที่เราเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะ while we're waiting for our VVIPs on the stage our song We Are the World we are honored to have the grand piano from คุณคริสเตีย pianist คุณเกลโสพิชาอังควัยมงคล joining us as well as students from วัฒนาวิทยาลัย School วัฒนา Children's Chorus สวนพลู Chorus and children from เทียนประสิทธิ์ศาสตร์ School as well Ladies and gentlemen, and here we are at the largest annual Sustainability Expo in ASEAN. Our core theme is sufficiency for sustainability, and that we will invite you all to take actions and work together to create a better future and sustainable lifestyle. SX 2023 is organized through the collaboration of over 100 organizations, 250 speakers, and 500 regional and global sustainability business networks from September the 29th to October to the 8th at Queen Sirikit National Convention Center. During our 10 days expo, we invite you all to participate in these highlighted activities and explore innovation ideas along with sustainable models from leading organizations. These highlights are tailored to suit various lifestyles and will assist you in adjusting our behavior, our attitudes. So join us in creating a caring and sharing community, good balance, and better world together. Once again, we're all here in a few seconds. We'll get to start our opening ceremony by singing a wonderful song together, and that is We Are the World. And we'd like to invite all our participants to join us with the singing as well. All right, ladies and gentlemen, now we will be singing We Are the World together for the opening ceremony of Sustainability Expo 2023 เพราะเราคือโลก โลกคือเราต้องช่วยกันรักษาไว้พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกและต่อจากนี้ค่ะเราจะมาร่วมกันขับร้องบทเพลง We Are the World comes a time when we hear the second call and the world must come together as one. There are people dying and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day
that someone somewhere will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, is all we need. We are His children. We are the ones who make a brighter day, so let's start giving. Let's start Well, sing your heart, so they know that someone cares, so their cries for help will not be in vain. We can let them suffer. We cannot turn away right now. We need a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving all our lives. It's true, we'll make a better day. So you and me. Darling, I'll sing on and on. Just believe that's all that we can Let us realize change that only comes when we stand together as one. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day. It's just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. To make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice to make. We're saving our lives. It's true, we make a better day. Just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. To make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice to make. We're saving our lives. It's true, we make a better day. Just you and me. It's true, we'll make a better day. Just you and me. A big round of applause ขอเสียงปรบมือดังๆกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือพิธีเปิด Sustainability Expo 2023 นะคะ This is the opening ceremony of Sustainability Expo 2023, the symbol of joining forces to create sufficiency for sustainability, sustainability for our world. Thank you, our chorus, the pianists, and all participants of this event. And we would never achieve sustainability without collaboration among individuals and corporations, which will expand regionally and globally. Thank you very much. And now that the opening ceremony has finished, we still have the appeal of technology and innovation to create sustainability waiting for everyone to watch at Hall 2, Hall 3, and Hall 4. And next, Kun Thapanasiri Watana Pakti, the chairman of SX 2023 Organizing Committee, will take you all for a tour at the exhibition. ดิฉันสวัยชัดกุลชร นิตยาจิรแพทย์หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน Thank you everyone สวัสดีค่ะ